Anak 7 tahun sering batuk, sesak napas. Halo, ketemu lagi dengan saya Dr. Rudi Hartono. Ini yang ditanyakan oleh Ibu Pungki ya, anaknya usia 7 tahun, sering batuk, sesak napas, terutama kalau habis makan ciki, susu kotak, air dingin. Nah, di keluarga juga ada yang asma, yang ditanyakan tuh obat nebulnya apa. Nah, ini kemungkinan besar ini karena alergi ya. Nah, kalau alergi seringkali itu ada pemicunya. Nah, ini Ibu Pungki udah bagus nih, tahu nih ada susu kotak, ciki, air dingin. Nah, kalau udah tahu pemicunya ya dihindari. Nah, pemicu yang lain juga mesti dicari, misalnya dari udara ya, debu, bahan-bahan berbulu, asap rokok, asap kendaraan. Nah, itu mesti dicari. Nah, kadang di tempat tidur juga ada pemicunya, misalnya tungau ya. Jadi, spray seminggu sekali harus diganti. Anak jangan lompat di kasur, main lempar bantal guling, atau ngumpet di gorden, atau jangan kasih benda-benda yang berbulu. Sebaiknya dihindari dulu agar saluran nafasnya itu tidak terprovokasi. Kalau sering terprovokasi, sering batuk, sesak napas, lama-lama jadi asma juga. Nah, jadi kalau lagi batuk, apalagi sesak, silakan di nebulizer ya. Obatnya salbutamol tambah steroid yang dosis tinggi kalau sesak. Nah, kalau hanya batuk-batuk aja, cukup salbutamol sama NaCl ya, sehari boleh 1-3 kali. Nah, saran saya sih ini minum obat antihistamin, misalnya desloratadin 1-2 bulan agar saluran nafasnya itu tidak mudah terprovokasi. Nah, ini harus serius ya ditanganin, karena kalau anak sering batuk, apalagi sesak napas, mengganggu tidur, nah tumbuh kembang anak juga akan terganggu, konsentrasi di sekolah juga akan terganggu, sehingga nilai pelajarannya juga akan terganggu. Nah, kalau anak sering sakit, keluarga juga akan terganggu. Nah, jadi rentetannya banyak ini. Nah, jadi serius ya diobatin, coba ke dokter anak terdekat untuk mendapat pengawasan yang lebih bagus lagi. Semoga dapat menjawab ya. Jika video ini bermanfaat, silakan share ke orang lain. Salam sehat.